Ino tongnai. Magra ku taibo pa chapai hwnkhe. Hwnkhe bo mairung rok le khe mayung sai de na. Mayung, bo nai de bo bosta ni. Mayung sa, sa thai tuna sa bosta. Bosta. Ko koi jaka. Mairang phe, phe ke phe ati ko pheri a mayung bai. Nok nai di nok bo koi. Haping kai rung di kang tong pang tong kang. Nai di. Apa bo nai di. Hwnkhe role nang para bai bwsa hakchalai. Tre ajang khe kwrwi de. Ele tongo, tongo na bikhe hwnkhe ro khe bagan bo sambi tongo. Abo dikhe bagan khedi khedi churo tongha. Aboni mayung phai rw ha. Hwnkhe nang bo akhe khoti wngmole nang neta pheta rokno le sung de neha. Je tawa je cholai ruling cholai tuna BJP neta rokno ang sungha, bwrwi khe hwnkhe aro nung rw himya ano hiya o. Oh. Hwnkhe ba he, ang aro rw hwnkhe nang phone pheri joto param pho phaiya. Ano. Abo khe jamani he. Tabo ba si obosta tha mairung pho no kwrwi kha ha, nok pho kwrwi kha ha, ang buktwi sung chani buktwi tongna ang. Khe ano khoti puro si sabono. Ang pho bru ni jati ba. Hwnkhe neta rok le nung no le moha pho sak na riya de khe? Saya. Rinai pho saya, rinai pho saya, riya pho saya ono. Oh. Mungsa saya. Hwnkhe nung le tma hinle ta uansuk? Ta ang uansuk ma hwnkhe ang no he kau bo ba he. Ani gura bai mala gura le maya phano thang tho. Khe bikhe hwnkhe ang je sorkar bai bo je tma sorkar le ri ma tong phi. Sai jono sisa sai jao ang khe. Hwnkhe nini mung le tma? Ani mung khe Kulendro. Oh, mpha mung le? Apa ni mung khe Amanya. Oh, khe para mung khe? Para khe Kachima. Kachima para. Kachima para. Ponchayat mai simo khe? Ponchayat pho Kurma. Oh. Thana Amarpur. Oh. Oh, nai di. Bo pho pa sekle mo brang. Khothong lai mi bo nai di bo mairung. Ha. Brang, bo ba mkhe chamai phisini tre ba. Ambo e brang no chung jotto chuba mai khe hamnai hiye male ma chung joto chini. No te khwa ha te o ma tong kho te khwa no aini. Khongnwi tong te mani te khwa tong kho saka o. Bo khwa thok ya. Saka o rok ma tong kho. Mayung le maksi phai.